Pewnego razu jiczyński książę pan wybrał się z gajowym pinskierem do lasu na grzyby. Idą sobie pięknie od jodełki do jodełki. Tu. Powiedział nagle książę pan. Nie. Tutaj. Pinskier. Pinskier. Poszukajmy raczej pod świerkami. Charmant, délicieux, oh la la. Żadne oh la la, tylko jaśnie książęca głupota. Oburzył się Rumcajs. Ten słowiczek już nie wróci do gniazda, a tu w tych czterech jajeczkach przeziębią się przez was cztery pisklęta. Och, tak mu żal słowika, ale kiedy kradnie grzyby swojemu księciu, to wtedy mu nie żal. Schwytać Rumcajsa i wtrącić do lochu. Figę. Przyślę do lasu swoich wojaków, to nauczą cię rozumu, ty przeklęty rozbójniku. Szkoda tych czterech śpiewaków. I Rumcajs brzydko zaklął. 100 000 furbeczek pro... O! Stoi przed nim nimfa leśna, wspaniała tanecznica i powiada. Nic z tego, Rumcajsie. Jeśli idzie o słowiki, to ja mam większe doświadczenie. Gdybyś zaklął nawet na 100 000 furbeczek prochu, to i tak słowik nie wróci. Musisz się sam zatroszczyć o te jajeczka. Ojej. A nimfa na to? Niedobrze. Potłuczesz je. Źle. Rozgnieciesz je. Źle. Przecież pękną. Aha. No, tak już lepiej. Rzekła nimfa, po czym tanecznym krokiem oddaliła się do lasu, aby czym prędzej opowiedzieć o tym innym nimfom leśnym. Ojej, to książę pan zwołuje swoich wojaków. To był taki wspaniały mężczyzna. Och. Płaczą już po nim jiczyńskie panny. O, Rumcajs! Wyleź z lasu! Musimy cię rozstrzelać! Prawda? Tak jest. A więc chcecie strzelać? To był właśnie ten słynny leśny bal wojaków z nimfami, o którym się po dziś dzień w Jeczynie opowiada. Tutaj masz, książę, panie dukata za proch, który ci wystrzelałem.
Książę pan tak się przestraszył, że ledwo ducha nie wyzionął. A Rumcajs już dawno się tak dobrze nie bawił, jak na tym sławnym leśnym balu. Dobranoc.